Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tub ntxhais hu nkauj, ntawm no kuv yog tij Tuam Yaj los yog xib fwb Tuam Yaj, ces kuv xav qhia rau kom peb sawv daws paub hais tias kev hu nkauj no mas qhia rau sawv daws meej meej hais tias kev koj suab yuav zoo thiab tsis zoo ntawd no ces yog ntawm koj lub suab. Tab sis ntawm qhov uas hais tias koj hu kom tau zoo tsis zoo no mas koj yuav tau, no yog lub khi laus nrog koj hu tau xa pais xa pais xwb no ces lub ntawd tsis yog suab kho siab os, ces koj yuav tau hu kom koj tso khi soob zog me ntsis thiab lus ntis mas koj tau tso kom nrawm zog, es koj hu kom nws koj kawg kawg suab kiag no ces koj thiaj nrov tau no ces yog koj hu tsis kawg suab ces tus neeg mloog tsis kho siab no yom. Thiab kev hu nkauj no mas xab maim tshiab no no ces technology no thas xab maim no yom, ces uas sawv daws pheej hu nkauj no ces pheej yuav hu li uas ib kab mas nyeem hu ib kab tas mas hu ib kab, hu kab txiav txug ib kab xwb no ces qhov no mas tsis yog raws kev cai hu nkauj os. Qhov no mas tsis yog nas hoob, nas hav hoob xwb, yog nplog nplog hais na. Ces xyaum hu nkauj xwb tsis tau yog nas hoob, tsis tau yog tub hu nkauj na. Ces uas kev hu nkauj kom zoo tshaj plaws no ces raws kuv mus saib thaij cov tub ntxhais hu nkauj kaw nkauj no mas thaij kaw li no thaij tuaj tuaj mloog suab tib si os. Ces koj kaw nkauj no mas koj tau kaw ib pas xwb kom tag nrho 16 kab ntawd no yom, ces thiaj kho siab no na. Ces kuv cov nkauj mas kuv kaw li ntawd feem ntau na. Ces kev kaw nkauj mas yeej yog tus mic zoo thiab, tab sis kev kaw nkauj no ces kuv kiag los kuv kaw hauv txaj thiab xwb os. Kuv muaj lub mic, kuv yuav lub mic los ces kuv nias kuv computer ces kuv kaw kuv xwb no ces kuv kaw cov pheej ej ces kuv cov pheej ej ntawd ces kuv kaw uas ib zaj ib pas xwb os, ib zaj ib pas xwb ces li ntawd mas thiaj kho neeg siab na. Cov tub cov ntxhais hu nkauj sawv daws kom xyaum hu li ntawd, ces dab nkauj koj xyaum tau zoo lawm koj mam mus kaw hoob av no ces koj mus kaw ib zaj nws twg yeej tsis txog 11 nas this tau li os, ces thiaj zoo. Ho yog koj yuav npav mus kaw ib kab txuas tas mas lawv txiav tas mas rov qab kaw ib kab dua xwb no ces qhov ntawd ces yog qhov uas tsis zoo na, tus neeg mloog tsis kho siab na. Es sawv daws nco qab zoo hais tias kev kaw nkauj mas koj yuav tsum xyaum zoo es mus kaw pem hauv paus no ti kaum nram ntsis xwb ces lub pa ntawd thiaj zoo ces neeg thiaj li uas neeg thiaj kho siab no na.